Dia dhaoibh agus fáilte romhaibh chuig eagrán na seachtaine seo de Siar an Bóthar. Cé nach bhfuil sé riachtanach, is bealach tábhachtach é gréasán na muintire chun gach saghas cultúir a chur ar aghaidh ó ghlúin go glúin. Cé acu is obair phobail atá i gceist, nó polaitíocht, nó spórt, nó ceol go deimhin. Tionscnamh deas taighde a bheadh ann a fháil amach cé mhéad ceoltóir gníomhach ar de theaghlaigh cheolmhara iad, fiú má léimeann sé glúin. Seo ar aon nós teaghlach ceolmhar amháin a bhfuil dhá ghlúin ann. Ó Aibreán 1984, muintir Dhanachair as Iascaigh i Sligeach, athair agus máthair, iníon agus mac, le dhá chornphíopa luascacha, Machairí Mhainistir na Búille agus cornphíopa Uí Néill. Muintir Dhanachair ón tsraith All the Best i 1984. Ní bhíonn an gaol i gceist le gach caidreamh ceoil, ar ndóigh. Ní lia ceangal ceoil ná ceangal sóisialta. Agus seo anois ceann as an ngnách. Bhí Donncha Ó Gallchóir, Teachta Dála, nach maireann, ar dhuine den bheagán polaiteoirí ar bhuail mise leo a chas ceol traidisiúnta. seachas go díreach a bheith ag éisteacht leis, cé go bhfuil agus go raibh roinnt eile díobh ann. B'fhear gnaíúil macánta é, de réir gach cuntais, agus chasadh sé ar an gcairdín. Nuair a rinneadh Aire na Gaeltachta de i ndeireadh na seachtóidí, Gaeilgeoir eile ab ea an Garda a thiomáineadh a charr stáit, Séamus Ó Méalóid, ón gclann ceolmhar as Rath Cairn i gContae na Mí. Is damhsóir ar an sean-nós é Séamus freisin agus uaireanta chuirfeadh an tAire agus a thiománaí stáit caitheamh aimsire ar fáil don phobal. Donncha Ó Gallchóir, Aire na Gaeltachta, agus Séamus Ó Méalóid, a thiománaí stáit, ar All the Best i 1984. Dar le mórán a chuala Banna Céilí Aughrim Slopes gurbh iad an banna céilí ab fhearr riamh iad. Triúr a thosaigh sna tríochaidí in oirthear na Gaillimhe agus níorbh fhada go raibh ceathrar díobh ann agus d'fhás siad leo go raibh complacht iomlán acu. Ar feadh 20 bliain sna daicheadaí agus na caogaidí sheinn siad do dhamhsaí ar fud Éireann agus na Breataine, chualathas ar an raidió iad agus rinneadar ceirníní 78. Ach ní rabhadar riamh ar an teilifís go bhfios domsa. Dála fhormhór na mbannaí céilí fadshaolacha, is iomaí athrú a tháinig ar na pearsana. Bhíodh baint ag cúrsaí oibre, póstaí, imirce, scor agus bás leis na malairtí seo. Ach bhí cuid mhór de na laochra móra a bhí suas an t-am sin ann tráth éigin. Daoine mar Paddy Kelly, Jack Mulcair, Joe Mills, Paddy Carty agus na cumadóirí Paddy O'Brien agus Paddy Fahey. Chomh déanach le hAibreán 1987, bhí an banna fós ann, más ar éigean féin é. Sin nó tugadh le chéile go speisialta iad don tsraith Out and About, arna láithriú ag Liam Ó Murchú, a taifeadadh an mhí sin i mBéal Átha na Slua. Bhí idir chomhrá is cheol acu. The music of home and family and fireside is what somebody said céilí music was all about. And you, Jenny Campbell, have a, a very special association with all of that because I think I'm right in saying that the Aughrim Slopes céilí Band started in your father's house. That's true, yes, in 1936. 50 years ago. That's right, yes. This is your golden jubilee? Yes. Well, what were the successes? Oh, we had many of them, every Fleadh Cheoil in, in the country, but the first one we won in 1952. It was the first Fleadh Cheoil that was held in Athlone, the All Ireland. And then we went on to a tour of America in 1956, which was a great success. Where'd you go in America? New York, Boston and Chicago. We were 13 weeks there altogether. Could have been longer, but we loved it. Loved and you it, were yes. welcomed everywhere you went. Oh, marvelous, yes. Wonderful. Am I right in saying that you were you performed on 2RN, which was the original Radio Éireann? In 1937, yes. The first trial. What about the members of the band throughout the years? Any of them still around at the original? There are a few of them left. A couple of them don't play anymore. Quite a few have died in the last couple of years, you know. And what keeps the band together? Sessions. Where? Well, we have sessions in Kiltorber every weekend, in the Hill Bar. And we have sessions here in Ballinasloe in this bar. And create a great atmosphere. Wonderful, yes. What, how, what, is the, what is the combustion? What is the nature of that atmosphere? Well, I can't explain it really. It's, it's hard to explain. But it's just, just a marvelous sense of marvelous excitement. feeling, yes. And it gathers momentum. It gathers momentum. Well, 50 years growing, Jenny Campbell, Fahy originally. Yes. That was your father, wasn't That's it? right, yes. God rest him. And 50 years of growing and another 50 in front of you, right? Oh my God, I hope so. That's right. Well, there you are. Well, what better music for the Aughrim Slopes to play for us than the Aughrim Battle? And let's hear some of that from you, Jenny Campbell and the musicians. Píosa a léiríonn leagan de Bhanna Céilí Aughrim Slopes ó 1987. Cé nach n-aithním, measaim, ach Macdara Mac Donncha as Áth Eascrach. Ainmhithe atá ag dul i léig tríd turasóireacht. Dífhoraoisiú. Fiach. Téamh domhanda. Saint.